Ond ni a fy mrawd mawr tu hwnt wedi mynd yr holl ffordd draw I Tokyo mwyn anwybyddu hanes, diwylliant a throddodiadau'r ddinas. Ac yn hytrach wedi penderfynu mynd ar berer undod gemau cyfrifiadurol I brynu Anrhegion Nadolig yn gilydd. Dwi yn barod wedi ffeindio Anrhegion Nadolig perffaith I Dan. Credwch I fi, mae'r ffigurau yma yn ddrudfawr. Rhai byr, rhai tal, rhai tener, rhai tew, rhai normal, rhai od. Ie, dyna ni, dyma holl gyflwyni'r 15 dros y 15 mlynedd diwetha. Mae gwisgo lan fel rhai o'ch hoff gymeriadau cyfrifiadurol yn hobi hynod boblogaidd yn Japan. Fi wedi meddwl am yr anrheg berffaith I math, mae fe wastad I mwynhau gwisgo'n lliwgar. Ond y cwestiwn yw, pa un o'r ein sy'n siwtio'r ore? Mae'r gada'r gem yma yn berffaith. Mae'n ergonomig, mae'n gyfforddus. Fedrwch chi deimlo'r dirgryniadau'r gem trwyddo. Tan hyn, os ydych chi ail-greu'r un effaith adre, byddai fi fwyd y tin enfawr o beans I dan. Eitem newydd i'r sioe, 15 mae consol. Se'r gêm DJ yma'n berffaith I dan, achos mae pobl wastad yn dweithio I fynd I grafu. O'n i'n trio dewis anrheg I dan. Anodd. O'n I ar fin rhoi'r ffidil yn y to. Dan, wyt ti'n cywio am copio Left 4 Dead 2 I fi? Ydw, Matthew. Rhaid fi drio lot galeta. O'n i'n meddwl taw cywyr ti bach oedd hwn. Gyda gymaint o ddewis oedd ffindo anrheg yn anodd. Amser am hoifach yn yr amgueddfa consoles a ddu. Mae'r lle yma I fod yn amgueddfa. Dwi'n wedi dod o ymdrech. Sdim I ma. Dim hyd yn oed ysbrydoliaeth. Chi'n dod yn mes mewn fyna? Ti'n Math, mae gweld y consoles yn wedi smasho fi, I goffa fi'r amser. Ti'n cofio pan nes ti giro fi Super Mario Kart ar dy ben blwyddyn? Ti'n cofio? Ydw. Nath o gymryd wythnos I ti gymryd y Wiimote mas, na ddo fe? Do. Dwi'n just parsol gallu basio'r flwyddyn yna. Nid y merched oedd yr unig beth ffit yn y Tokyo Game Show. Mae consoles nawr yn helpu chi gadw'n heini. Mae'r gêm yma'n berffaith ar gyfer twba bloneg fel Dan. Mae'n medru cael hwyl a cadw'n heini I gyd ar yr un bryd. Sdim o'n ein Dan! Hwna oedd hanner eiliad gweitha mywyd I. A wneud pethau'n wath, yr eiliad nes ti fynd ar y balance board, nath y peiriant mynd, can you get off, please? This is not a two-player game. Mae rhithro gwmpas y Tokyo Game Show yn medru fod yn stressful iawn. Delwedd y gêm yma felly gyda'n gyfnod, sef gêm sydd fod i'ch helpu I ddad stresio. Dwi'n bod yn hollol onest, un o'r pethau sy'n gwneud I mwyaf stressed ydy chwarae gemau cyfrifiadurol gwael fel yr un yma. A ninnau wedi gweld gymaint o games erbyn hyn, roedd yn amser am hoi arall mwyn pleidleisio am ein hoff games yng nghystadleuaeth y gynhadledd. Na ni. Dan, ti fod I gymryd yn o ddifri. Final Fantasy, Legend of Zelda, Grand Theft Auto, Dan Andreas. Tyfa lan, neidi. Wel, ti'n rhoi lawr yn Assassin's Creed, hwnna'n mynd o'n gweithio. Gwranda, mwyn safi arian, be am mynd I roi yn gilydd un o'r ychydig freebies mae bobl tin cyfrifiadurol wedi bod oed allan eleni. Ti'n fi wastad bod yn fan o'na ti? Aha, fi'n fan mawr ohono ti hefyd. Ti barod? 1, 2, 3. Nadolig llawer! Nadolig llawer.